mai. Avril, un carnat frêle et poudré de givre, nous tient encore troublés de son charme incertain. Lorsque mai, couronné de roses, un matin, sort des brumes, tenant la coupe où tout s'enivre. La belle au bois dormant qu'il réveille et délivre, l'idylle, vers les monts bleuissants lointains, court avec lui parmi la rosée et l'étain, mêlant le bien d'aimer à l'extase de vivre. Même dans la longueur de nos rites chrétiens, moi cher, la gaieté païenne, tu retiens ton parfum sans égal, ta grâce sans pareil. Et ton nom seul séduit, ou semble résumé d'un son bref, aussi doux aux lèvres qu'à l'oreille, tout ce que le printemps de douceur brève. Oh, mais...